hamwe na Yerusalemu, himbarwe hamwe nayo mwebwe mwese abakunzi bayo. Nimuhimbarwe cyane hamwe nayo mwebwe mwese mwari muyigandariye, kugira ngo mubone konka muhaze n'ibere ry'uruhoza rwayo, kugira ngo mwonge musoserwe n'umwuzurira w'ubuni nahaza ubwayo. Nkako nguko uko Mukama avuze, ngiye guhunda Yerusalemu amahoro atemba nk'uruzi, ubuni nahaza bw'amakungu nabwo buhashware nk'umugezi wa Sheshe. Muzogonka muterugwe babasimbagize ku bibero, kurya umuntu ahozwa na nyina wiwe, na jewe nyene nzobahoza muzohoreza Yerusalemu. Muzobibona umutima wanyu uhimbarwe, amagufa yanyu asubire gutoha, kandi kurya k'ubwatsi ukuboko k'Umukama kuzokwimenyesha abasabyi biwe, ishavu ryiwe naryo arisuke ku basi biwe. Ngako nguwo Umukama aje mu mbeya z'umuriro, imikogote yiwe nayo ije nk'igihuhusi, ngo yerekane ubukari bw'ishavu afise, imiragwe yiwe nayo yake nk'imbeya z'umuriro. Umukama azoca urubanza akoresheje umuriro, aha n'umuntu wese akoresheje inkota. Abazokwicwa n'Umukama bazoba benshi, abazokwitagatifuza bakicira ngo baje mu bwibare, bagenda barakurikirana hagati muri byo abarya inyama z'ingurube, ibintu bizira n'imbeba, abo bazotikira rimwe bose Yazwe n'Umukama. Nezerwe hamwe na Yerusalemu, himbagwe hamwe nayo mwebwe mwese abakunzi bayo. Mukama umunezero ni wowe utanga, agahimbare ni wowe ugatanga. Turaje mu nyoga zawe umwami w'abantu, mukunzi w'abantu bose. Turarengutse imbere yawe twebwe ubwoko bwawe, turaje ngo uduhaze ibyiza watugeneye, turaje ngo uturose amahoro watugeneye, turaje ngo uturose ubwenge n'ubwitonzi, turaje ngo uturose ububasha, ubutwari, ubwenge n'ubwiranda. Dawe wa twese ubyagiye mu ijuru,
akana kanya keza kuko umukama gahimbara imitima yacu. Akana kanya keza kuko dusuka amakuba nama ganya imbere y'umukama. Biravuze ngo niduhimbagwe kumwe na Yerusalemu. Umutima wawe niwuzura urweza, umutima wawe nugira ubuzima, umutima wawe nugira amahoro, umutima wawe nugira ibyiza n'ibyishimo. Cyuko umukama tuwamura umwambaro w'ikigandaro akadushira ku bibero bwiwe tukonsa. Mukama waravuze rimwe rizima ntiwisubiramo. Uratubwiye ko ugiye guhunda amahoro imitima yacu. Mukamara tugiye ko agiye guhunda ibwiza ubuzima bwacu. Byakire bibi byawe. Iri zamu ryo hagati ya saa 6 na saa 9 ni zamu tujyo tufotorerwamo ibyiza bitandukanye. Dawe watwese ubyakiye mu ijuru. Turose ibyo byiza byawe ubwoko bwawe. Turose ibyo byiza byawe abana bawe. Turose ibyo byiza byawe twebwe ibiremwa byawe. Ntacyo twajyajyanije imitima yacu, nta nicyo twajyajyanije ingoro yawe. Nta mpamvu yo kudaha umuhezagiro uduhe kandi wawutwemereye. Watubwiye ko kujya umuntu ahozwa na nyina wiwe, nawe uje kuduhoza ukaduhoreza i Yerusalemu. Nawe utazi umubabaro, Ratugiye mukama ko tugira tubibone. Imitima yacu ihimbarwe kandi amagufa yacu asubire gutoha nkakujya ku bwatsi. Uratubwiye ko ugiye kutwiyereka ukatwimenyesha kandi ishavu ryawe ukarisuka ku basi bacu. Dawe watwese ubyakiye mu ijuru. Iri sezerano ryo gusenga we Mana y'ukuri tugahabwa umugisha wo kumenyekana mu nyonga zawe. Nirigira ububasha kuri twebwe,
igira ubushobozi kuri twebwe duhabwe umugisha n'umugwiza. Tuje dufise ibyiringiro ko kuri buri mutwaro wose tuzanye duhavukure mu rugo. Ku bagome duhabwe ububasha n'ubutsinzi. Ku bangushi duhabwe ububasha n'ubutsinzi. Ku ndyarya duhabwe ububasha n'ubutsinzi. Erega Mukama niwe uje kandi uzaranye mu bubasha bwawe. Shika turakwakiriye neza. Shika kuri uyu munsi w'277. Uyu munsi genekerezo rya 4 kwezi kwa 10 tube n'umunsi wa gatanu. Shika tukwakiriye. Turinde ibitetegwe by'ubwoko bwose uduhe kusura n'umwana wa Yesu Kristo. Turitwikirije amaraso y'Meranda impuhwe ziwe nizitubeko. Turasabye ububasha bwa Mutima Mweranda. Gira ikigongwe uduhe umugisha n'umugwiza, uduhe umuhesagire w'umugabane wacu. Kandi turagukengurukiye Mukama ku mwanya wose waduteze amatwi ngo dusange. Turakira icyo tubwira uti uzimire, uzibire buri kintu kimwe cyose cyo batera ubwoba kikababuza gusenga Imana mukuru.
nta kintu na kimwe cyari ijoro gishaka kudutera ubwoba. Amaraso ya Kristo yuvuze ijambo na rimwe akora ibyo butwara. Ububasha bwa Rafa akora ibyo butwara. Mu izina ry'umwana wa Yesu Kristo turagushimiye kuko tubwira kuri kumwe natwe. Turagushimiye ko tubwira ko imbere zacu zirari. Turagushimiye ko tubwira daho mudafite urukundo rw'abantu n'umuco. Duhezagire muri iri joro kugira ngo umuhezagiro wawe udutandukanye n'imivumo y'abangushi. Uyu muturuturi k'igitondo twerebwe kandi twemegwe, ndetse n'ibyacu byatwe n'inzigo bigarukane. Abacu bamaze kuzimira ubagarukane mu ruhongore. Urakoze nyagora ku ngoma, duhezagire ubwoko bwawe, turinde kubabara, tubagura imbibe muri byose na hose, tuzosozere kuri isi turiberana kandi twakoze iby'ubutwari. Amen.